Ya, Mbak. Apa ya? Mm-mm. Warna biru ya. Oke, siap. Udah. Tinggal pindahin apa ya? Tipe berapa nih, Mbak? Ini 21. Y21. Ya sama kamu. Oh ingat ya. Ini 21. Dia RAM-nya 4+1 sudah 5, internal 64 GB, baterai udah 5000 mAh. Aduh. Jadi dapat surprise sama anti gores. Biru ya, Mbak? Ya. Nanti untuk kartu nggak apa-apa, Mbak. Aku bawain kan. Nanti jadi fitur berapa berikutnya. Kalau aku telepon lagi dah. Aku udah minta ke ini. Ini apa? Surprise. Oh, udah ada ya? Sama kartunya. Iya. Sama anti goresnya udah terpasang, sama aku kasih kartu ini ya, garansi fisik ini. Jadi kalau misalkan nih surprise-nya rusak atau anti goresnya udah mulai lecet, bawa aja ke service center Vivo. Itu bergaransi selama 2 tahun, bisa 4 kali pengklaman selama 2 tahun ya, bisa ganti berkali-kali selama 2 tahun 4 kali. Kartunya langsung dimasukin aja, Bang, nggak apa? Iya, standar ya. Ini gede kak. S-nya gede. Lewati ya, Re? Iya. Lewati apa? Lewati. Kira berapa WA-nya bisa ada? Bentar ya. Ini nanti kalau mau ganti aksesorisnya bawa ini. Iya. Aplikasinya ada apa aja, Mbak? Aplikasinya di bawah sistemnya ini pakai standar sih. Belum ada diinstal dari belum keluar kan? Diinstalin. Itu baru dia dari semua kan? Iya. Oh, Kalau misalkan mau diinstal aplikasi paling masuk email. email iya. Nanti dia aja atau mau di sini. Ya, kalau itu nanti aja deh. Oh, ini ya untuk aplikasi di bawaan. Uh-huh. Ini aku tes cas sama ya kak. Iya. Tipe sekarang udah nggak ada handset ya, Mbak? Iya. Kalau untuk sekarang dia udah nggak ada masalah. Aktif ya, Mbak? Nyala ya kak. Jalan, iya. Ini udah aku masukin ya kak. Nggak usah kata aku. Oh nggak usah. Masukin aja nggak apa-apa. Oh dimasukin aja tapi. Masukin aja nggak apa-apa. Nanti registrasi di rumah ya kak. Iya, dari rumah aja. Gitu. Posisi kartu, Mbak. Kan ikutin jadwal Posisi aja. kartu kayak gitu. Ya, belum tahu. Coba Coba kanan di kalau hari samping. ini Coba lihat, Mbak. Ya udah. Oke. triple slot ya. Jadi gua nggak ada acara juga sih.
Internalnya berapa Mbak? Internalnya Internal 64 GB Pak. 64 GB. Ya RAM-nya sudah 5 ya, 4 plus 1. Berarti ini sama aku masuk di daftar garansi dulu ya Pak itu? Iya, gitu. Emang apa Villa mau masuk apa? Atas nama siapa Pak? Nanti kan itu bisa dikirim ke email ya Pak? Betul sekali. Nomor telepon berapa? Eh? Nomor telepon Bapak? 089 Email Bapak? eh, 221 221 ya @gmail.com. @gmail.com. Nanti invoice-nya. Oke, baiklah. Lagi sudah ya?